everyone. I am your host and host, Rocky the Socky. And this is the Puppetarians game show, Guess the Sound. Lucy, what are you doing? Oops, sorry. Okay, let's start again. Hello everyone, I am your host and host, Rocky the Socky, and this is the Puppetarians game show, Guess the Sound. Okay, so let's welcome today's player, Tara. Hello, Tara. Hi, Socky. No, Tara. My name is Rocky the Socky. Okay, hi, Lucky the Socky. So, Tara, what is your name, Tara? Tara's name is Tara. Oh, wow. Tara's name is Tara. Amazing. Claps, everyone. Clap, please. So, what is the meaning of Tara? Tara means twinkle, twinkle, little star. Wow. This is amazing. What an interesting name, Tara. Thank you, Lucky the Socky. So let's start the Puppetarians game show, Guess the Sound. तारा, मैं आपको गेम के रूल समझा देता हूँ. आपको सुनाई जाएगी एक आवाज और दिया जाएगा 1 मिनट बताने के लिए कि ये आवाज किसकी है. 3 आवाजें 3 मिनट. So are you ready for the show? Yes, I am ready, Lucky the Socky. Wow, I am the Rocky the Socky and this is the Puppetarians game show. Guess the sound. Okay, please play the sound. तारा, ये थी आवाज और आपका समय शुरू होता है अब. किसकी आवाज है? ये किसकी आवाज? This is a very popular sound. This is a very popular sound. No. This is not Shah Rukh Khan's sound. No. Okay. I will give you a clue. इससे हमें मिलता है ऊ. It gives us woo. Lucky the Socky, I got it. ये भेड़ की आवाज है. बिल्कुल सही जवाब तारा, बिल्कुल सही जवाब. ये आवाज है शीप की और इससे हमें मिलता है ऊ. आप पहला सवाल जीत चुकी है और अब है साउंड नंबर 2. लूसी, साउंड प्लीज. Lucy, sound please. Yes. आपका समय शुरू होता है अब. कौन बोलता है काऊ? कौन हो सकता है? किसकी आवाज है? I will give you a clue. ये एक पक्षी है, उड़ सकता है. Yes, time is going. ये काले रंग का होता है. ओके. काले रंग का पक्षी. Oh yes. इसकी मटके और कंकड़ वाली कहानी बहुत पॉपुलर है. Moms and dads, अपने बच्चों को ये कहानी जरूर सुनाएं. ये तो कौवा है. Lucky the Socky, ये आवाज है कौवे की. Crow. Oh no, Miss Tara, no. This is the right answer. Yes. बिल्कुल सही जवाब.
you are right. ये है crow. Cow. Wow. That's very wonderful. Now, तीसरा और आखिरी सवाल. आप प्लीज ये साउंड सुनिए और बताइए ये किसका साउंड है. लूसी, साउंड प्लीज. मिस तारा, और आपका समय शुरू होता है अब. Oh, but it's a little difficult. Yes, but I can give you clues. Yes, please. Yeah. ये उछल उछल के चलता है. चलो चल के चलता है. कैंगरू? ये बरसात में ज्यादा देखने को मिलता है. मच्छर. इसके प्रिंसेस के साथ किस वाली कहानी बहुत फेमस है. प्रिंसेस ने मच्छर को किस तो नहीं किया था. कौन हो सकता है? Your time is running, Miss Tara. बरसात में मिलता है. टिक टॉक चलो टिक टॉक टिक टॉक टिक टॉक. प्रिंसेस के साथ. I got it. ये मेढक की आवाज है. Frog. You are not just right. You are perfectly all right. Yes, बिल्कुल सही जवाब. Yes, you are wonderful. You are amazing. You are brilliant contestant. You are amazing. आपको मिलता है sheep. Oh, so cute. Congratulations, Tara. Congratulations. Enjoy your sheep. Play with your sheep. तो यही खत्म होता है हमारा Puppetarians game show. Guess the sound. Oopsie. ये कौन सा साउंड है? Mr. Rocky the Socky? Can you all guess what sound was it? Write your answers in the comments below. See you next time. Are you okay, Rocky the Socky? I'm fine. Bye, Socky. Bye. This video is created by the Puppetarians. Don't forget to subscribe and press the bell icon too, so that you never miss another video from us. Let's play puppets!